Ҫак кунсенче Шупашкарти Олимп стадионӗнче уйрӑмах хӗрӳ. Унта ҫӑмӑл атлетикӑпа Раҫҫей первенстви иртет. Ӑмӑртӑва 16 ҫулчченхи ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Тӗрлӗ тӑрӑхри 800 ытла спортсмен ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗччен хӑйӗн хӑвӑртлӑхне, ӑсталӑхне тата тӳсӗмлӗхне кӑтартать. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче иртекен Раҫҫей первенстви халӑх ӑсне кӗрсе юлӗ. Вӑл ҫӑмӑл атлетика историйӗнчи чи ҫамрӑккисен пӗрремӗш ӑмӑртӑвӗ шутланать. Хастар спортсменсем наградӑсен 39 пуххине ҫӗнсе илессишӗн тупӑшаҫҫӗ. Ҫамрӑк ҫӑмӑл атлетсем ӑмӑртаҫҫӗ. Вӗсем 16 ҫултан кӗҫӗнрех. Ку ӑмӑртуна питӗ нумай халӑх килнӗ. 60 регионтан ытларах. Спортсменӗсем те чылай. Вӗсем 800 спортсмен ытла килнӗ. Пирӗн республика чысне 50 ытла ҫӑмӑл атлет хӳтӗлеҫҫӗ. Первенствӑра Шиповки юнных тӑватӑ енлӗ ӑмӑртӑвӑн призерӗсем те вӑй виҫеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Мускаври Александр Головин, Курск облаҫӗнчи Екатерина Пискарева тата ыттисем те пур. Сикесси, чупасси, чӑмӑр чӑрмавсем урлӑ чупасси пӗтӗм-пӗтӗм вид. Миҫе ҫӑмӑл атлетикӑра мӗн чухлӗ пирӗн пур видсем, пурте ҫавсем хутшӑнаҫҫӗ паян. Кӑҫал август пуҫламӑшӗнче Белоруссинче Ҫавӑн пек питӗ пысӑк шайлӑ ӑмӑрту пулать. Матч Россия-Беларусь. Ҫӗнтерекенсем ҫавӑнта хутшӑнаҫҫӗ. Спортсменсене хавхалантарас кӑмӑллисен стадиона ҫитме вӑхӑт пур-ха. Ҫӗртме уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 9 сехет те 30 минутра тӑршшӗне сикес енӗпе ӑмӑртӗҫ хастарсем. Ҫак кунах сӑнӑ ывӑтакансен, чупакансен тата ҫӳллӗшне сиксе парӑнтаракансен кӑтартӑвӗсене те сӑнама пулӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Сергей Емельянов.